Тұз қосылған ванна қабылдау шынымен де пайдалы ма? Бір адам суықтап қалып, немесе белгілі бір дене бөлігі шаншығанда, тұз суға жат. Аяғыңды тұзды суға сал деген халықтық емді естіген боларсыз. Иә, бұл минералды ванна деп аталатын емнің бір түрі. Дегенмен, мұндай емге барлығы бірдей сене бермейді. Тұз қосылған ванна шынымен де денеде жинақталған суықты шығара ала ма деген сұраққа жауап іздеп көреміз. Тұз қосылған ванна қан айналымын белсендіреді. Зат алмасу жұмысын жеңілдетеді. Дене қорғанысын қалпына келтіреді. Тұзды ерітіндінің осмостық әсеріне байланысты денеден артық ылғал мен токсиндер шығады. Ваннаны қабылдаған кейін денеде тұзды шапан деп аталатын қорғаныс пайда болады. Минералды микрофильм денені қоршап, бос радикал мен ауадағы зиян заттардан қорғанысты күшейтеді. Тұздың құрамына кіретін натрий, калий, бром, йод, магний, кальций, фтор секілді минералдар сізді сауықтырады. Тұз қосылған ваннаны балаларда, ересектерде көңіл күй мен жалпы жағдайын жақсартушын қабылдауына болады. Процедура көптеген аурудың ағымын жеңілдетеді, ауырсынуды азайтады, қалпына келтіру және оңалту процесін жылдамдатады. Тұз қосылған ваннаға хош иісті май мен шөп қосуға болады. Олар тері бетін тазалайды, сергітеді, ағартады, ылғалдандырады, қышуды басады, жүйкені тыныштандырады. Қысымды жоғарылату немесе төмендету арқылы тұздың емдік әсерін күшейтеді. Тұз қосылған ваннаның пайдасы – тері. Тұз теріні сергітеді, целлюлиттен арылтады. Тері тіндерін әртүрлі минералдармен қанықтырады. Экзема, дерматит, псориаз, нейродермит және басқа да тері ауруларын дезинфекциялайды және жеңілдетеді. Тұзды ваннадан кейін тері балғын, нәзік және жарқын көрінеді. Шаш пен тырнақ. Бас терісіндегі қан айналымының жоғарылауының арқасында шаш фолликулалары көбірек қоректік заттар алады, яғни шаш азырақ түсіп тез өседі. Бұл тырнақтарға да қатысты. Олар қабыршақтану мен сынуды тоқтатады. Бұлшықет және буын. Тұз қосылған ванна ауыр физикалық жұмыстан немесе жаттығудан кейін тез қалпына келуге көмектеседі. Ол физикалық белсенділіктен кейін тез қалпына келетін бұлшықеттерді босаңыстады. Тұз қосылған ваннаны бұлшықет, сүйек және сіңір жарақаттарынан кейін қалпына келтіру құралы ретінде қолданыңыз. Жүрек тамыр жүйесі. Тұз қосылған ванна жүрек қан тамыр жүйесінің жақсы күйін сақтауға көмектеседі. Минералдар мен қан тамырларының қабырғаларын нығайтады, олардың серпімділігін арттырады және қан айналымын белсендіру арқылы жаттықтырады. Жүйке жүйесі. Егер ұйқысыздық, мигрень, стресс және эмоционалды стресстен зардап шегіп жүрсеңіз, тұз қосылған ванна сізге жақсы көмектеседі. Магний сульфаты нервті тыныштандырып, қиын кезеңнен өтуге көмектеседі.